Kardom. Puthot neli video keme vanlo. Labangso video lake neli aphrangsi nangtumphan alam thanthe aphrang neli la screen along biponlo, nangtum langpon iknon. Neli thumbnail kekret pon pen nangtum chini thailo. Lake non malom social media along kaviral lapen neli aphrangsi alam thanponpe aphrang nanglitum langpon iktha, la nangtum langpon iknon. Lapu neli arai biponlo, nangtum langpon iknon. Lake komatlo nangtum ta chinilo. Karbi Anglong top one actor Samsing Tisso. Kali mati. Lasi Karbi Anglong top one Samsing Tisso lapu-an film ka-acting pen, film kabonta pon pen, sitame alangli actress ke-en pon sitame chelon jotjat asonsi theklong. Athema actress nangtum ta chini thaipo. Actress atum arta ko-an bak si lepo. Neli matha ta mateng pulo tangte 18, 19 years atum si dolang. Lapen akhei alangli Samsing Tisso actor, alangliphan neli arta pen mathadamlo pute phokep throkep an bak dopo ma pu meme. 15, 16 years adik la-an dopo ma pu meme. Lasi nangtum ko-an bak si actor akhei Samsing Tisso arta ko-an si lepo, nangtum nangthan pachini tha comments along. Lasi nanglitum sitame lason film acting dun itum ma, kechengsi film ka-acting pon lake Katapli Ase Angtong. Labangso Katapli Ase Angtong lake Doctor Nagin Kiara Timungpi pensi alangli pangcheng ponlo. Lapen next one kachepaduk kachepalak pen actor sitame manlo lapen Karbi Anglong film album mate album along an sitame chepaklang dunlo, thekdunlo. Lasi alangli subscriber ko-an si kele ma nangtum la neli screen along biponlo, nangtum langponnon. Lahenlo alangli YouTube channel amen lo. Lasi alangli ko-an si ladak subscriber kele ma nangtum langpon iknon. Lapen kejutsi nangtum langpon iktha, alanglitum coming soon kepaklang pon lake ka-shooting pon sitame real, real, real si kachebam ateng. Nangtum langpon tha. Anu no. Anu. Aphang ba dun koi na ta. Ada po. Three to. Done. Urli Bangali nangchusang jafeng tangdor de cherene eko pai keme eko pa don tek per bili chobo chinang senga. Lasi nangtum theklonglo kedi labangso video. Asonsi alangli lapu-an real, real shooting pon sitame paklang ponlo. Lasi neli sitame social media along chepa-viral dun thek. Neli sitame matha dun meme. La neli video jongsi nanglitum kelang pen ning sam pulo tangte like, comment, share, subscribe abang ke nangtum tengne ne det share keme. Si ansi ili Karbi atum sitame lapu-an aphrang kedunji angsong kardunji aphansi chesik nang. Lapen nangtum la neli video jongsi kelang pen ning sam pulo tangte like, comment, share, subscribe abang ke nangtum tengne ne chini. Dei, lasi nanglitum along sitame nang subscribe dun bompo lapen nang support dun bompo. Lasi neli along sitame nang support dun bomlo. Lapen ne langno video sitame ilitum support serai nang lapen like, comment sitame chipi serai nang. Athema lahai ke, athema lahai ta ajera roi kalima. Lasi to, pini a-video ke pu-an le ington iklo nang.